JKT Entertainment hai reaction episode 2 kan hang bei nawk ding a nih. Kan reaction a hin ding a hin Mami Sinate a sak, Herzai i rel si naw. Herzai a rel si naw. A rel si naw ni mani chu. Kha lem kha kan hang bei nawk ding a nih a. Lo thlir ei tih. Thingkung tui lo i dang lai tina maw? Saisu kung a ni maw, kha chu. A mi ang kun si, kang kun si van hoi awm char char. A si naw vang vang vang. A va khal via. Hi hi. Wow. Hmel chu ṭha hlawr hlawr bak a, hma bak an khau bak. Mi ta lak le ri. A sam in cool dan zo. Ka star zawng tak a nih. Mi dit ve sin chu. Khang tak khan a sin a hi a sira hung bel kha si. Forever young. A contact number nei dan ngaituo ding sin ham ham tho. Sino, a sino ni, a sino, ipse se lo, a sino ta pa ni. Angel vuk tla ka sawn a. A pasal pai ni lem la chu, hi nen kan an nan lem den a hi maw. Fiero no an. Fiero i hmel si le nang Fiero i chang na boxing glove a ni chu. Thei lo an. Ka vei ku chak ve do. An zai dun khawp el. Saktu thiem bawk. Mang ding khawm lo hrim ngei. A saktu nu hi mi dit sin chu thui nghal pap ka ti. Wow. Wow. Gown, mo form le. Kan innei ta ding maw? Ka ti suol. Ka thiem naw vang a nih, in saru bat ta naw ka ti. Hriet ding ka hriet naw tawp, si naw ta lu. A nuhmei nu zuk innui a, mit hing a. Hing a thaw lai, an nal a nih. Ka hriet hlak a vei hoi, hriet hlak a vei hoi. Pa khawp el. Ka hmu ta hlak a nih. Tu nge? Ni, emotion a mi nui ti. Kei chu ka hmu ta hlak. Tun ka hmu. Tun ka hmu. Kei um tu han ka hmu, ka hmu ta hlak a nih. A lo dam naw. As, poi deu. Poi vak. Hi ma. A tak tak a thi maw? A phuk in phuk a man maw? A thi chu ning ti dam a thi nun phuk a ti. Fir. A thi tawng a nat lai a phuk thei naw maw? Maw. Maw. Oh, oh. A phuk thei bawk. A thi hma nam. Mi tam tak an thi tawh. En ro, en ro hi. An thi tawh, nan phuk hlak an naw. Hmel ṭha khawp el, dam sung kawp. A hmel ka ti zawng tak a ni hi, ṭha naw ka ti. Ta. Fero rap khawm ila tlak naw. Vai bu fai pawt, 50 se fai ṭhal khawm. Kan thaw a mani hmel ṭha ta lo. Vawizan thawn lo ngaituo ṭan ka ti hi nu hi. Hmu dan ding le contact dan ding. Mami lang. A si naw tut tut thawi. pasal pa chu sek tul tul te. Iron bar ang tho an naw kut chu. Mami Sinate chu ka ngaisang a ni kei. A rawl chu ṭha hlur hlur a, ṭha pui hlur a ni. A rawl hi kei chu. ZRS. Ka lunglai ru a kui riu ning ta. Ka fai kop teu teu. Nal khawp el. A va zo awl. A maw sawm a nal a, a saktu nu khawm a nal bawk a thi. Ka en inhnik ta lo a, a zo awl ka. Khang neka maw sawm nal deu deu, a nal kha neka nal deu deu hmang nawk ka beisei ngei, lo ngaichang zing kei kan hman zing a ni. A hit khawp el. Nal bawk, nal vang vang, hla nal bawk, model hai nal bawk. Nuhmei model a nu, a hmang a, model a hmang nuhmei nu lem ka ni. A model a hmang nu hi ka hla thar a model a mi ṭhang pek thei sien la. Ka thei ka ring chat naw e kei chu. Ieng ieng khawm ni sien la hi. Kha han kan hung zo nawk vel chu ni. Video reaction chu a thawt tak naw, awl ta lo. Kha video reaction na. Ei zuk en a, ei zuk hril a, bo el a na. Stage tina, zo el. Hi tieng ei ti, episode tina hi nekin kan hung pui deu deu ding a na. In mi lo thlir nawk pei kan hei beisei bawk a nih. Ieng hril tum i nei maw? Oh, yeah. Ieng thu i lo lak ding maw? A hril ding a theinghil a nih. Hi nu hi chu a ṭha hul huk se hme ding awm a ṭha. Mi lo ngaituo ve aw. Se hme ti chu zu ei dawn a, bawngsa ngei le vawksa ngei hme se hme, a zu dawn awm an hoi tieng dawn, se hme ding a ṭha. Hmel ṭha vang vang, a sexy bawk. Ti lei te. Nar bawk sin lo vang. Thum naw var hi hme kan ti khawp el. Ieng lai khawmin thum naw var hi ha zing sien la. Chun chu, chun a dam naw a, oxygen mask hai vel a bun a, a lukhum a khum khawm khan a hmel kha chu a ṭha phak tho a nih. Khang vel khan a hmel a sukbuoi naw a ṭha ta lo. A pangti lak a ṭha, sawi lo. Ieng complexion a ni khawm kan hriet chuong lem naw. A hmang hai kha. Kan hriet khawm kan ti chuong naw tina ni kha. A zing tho phak khawm a ṭhat ka ring. Zana lem chu var phut el thei ni. Chuong ang khawp chun ṭha kan ti a, nal kan ti a, a motion hi. Nal a ṭha. Videography changkang khawp el. Hmar lai chu, lai hit tak a nih. Hmar music video chu. Chuleiin chun, ka ngaidana chun, out of 10 a, 9.8 ka pek a nih. Ka ur taluo ka hril thei naw. Kei chu 10 point. Out of 10 a 10 point. Out of 10 a. 9.10 ka pek a nih, 9.10. 9.9 ka pek a nih chu. 9.9. Tulai kan hriselna hai dam hi a ṭha tawl khawm kan ti chuong em naw. Kan hriet nawna hi ṭha ve a maw. Khang mei mei kha kan nih. A renga kan point pek bil khawm chun iengzam a nih? Kan a over a ta ti rawh. 10, 10. 9.8 maw, 9.9. 9.9. 9.9, 9.8. Ku chin jang. 34. 34 ti ni chu. An dik am? 38.7 out of 40. Ka ri sin dik teu hle ni. Yeah, out of 40 nia. A nih. A ni maw. 40 char ei ni. Pali. Chun 37 maw. An na. A nih. 39.7 ka ti tum char an chu. Khan Hmar program kichai ta. Hun kha ṭawngṭaina hi a hung nei ding a nih. Aw, im na. Lengchen hi hung nei ding, ṭawngṭaina. Aw, im na. Ṭawngṭaina hung nei kha ding naw. Zing naw, hung nei. Fir. Toi ti, toi ti. Toi ti be. Hun kha na hung nei ding a nih. Ama na hung nei lem ni an chu. Thaw mei ni ro. Toi ti. Aw Lalpa, hi subscribe pek ding ka ngen che. Amen. Ha, in lo subscribe seng kan hei beisei a nih. Like khawm poi naw. Subscribe ta hai khan. Subscribe lo hai khan mi lo subscribe pek unla. Next video a inhmu nawk ei tiu. Bye. See you next time. Bye. Bye.